niya kakam jog iba David. Idan lain ta. Ning kong ka election commission ka David panaya ka election. Idas mo kinale niya kata. Baan ka kayin kasem jog iba chance pumro. Namaklem kajing yo yang kajing terku na kayin kasem jog iba David nomrum. Kanong lang kabasok, kanong lang kabakot, kabakulot, banyale yang kami ka election. Hato untuk tongjong kasem kongres, uli dan norma, banjen rat yang kata kabenta, balajik kibahayeng bahasen. Ubat kon, peruang yang manilehey mga, nejik, nakalawin ng sem jong kasem kongres ringkat bat ka jing ku jong kayin kasem iba Charles Congo tingamas ng kumni kabalay ka benta ka din ka jong pi kibabat yang katuga epic jong kakat ulang katlay mauring playing constituency ni siya kikikita niyo diulong ni ngidang burong yaw pangayak no ngidang not kata kacing bakli kacing kitli panang last no day hey baya ka ba namang iriba day hey bansya yakayin kasem jang iba Charles Pungro rengkat bat kacing rai jang party congress bat ay kacing kasan ya ita Ibreo. Ngilale niya kini paronay. Mentamat kasyang hapi nakatlay mauring train constituency. Ato aping buron yung nong yalam niya pi jompi mo pinapunjab arsin. Ato aping nong kibas ngomo magperkatlem badang dehi yangi haka-atrik jong penay November kasngili ka pagkikin mo ikibatayap kibaton ki jongi bangin penjob dan burong yaw kertong jong kaseng kongres sa kaway na kapangapat jutren siyano naman nas no day hang ni hayaw mo rin kanyang day niya kariyan niya kaning kakam Suatan pay mangi siya iba Highlander Carmalki hapya kalihok na yung try. Doon niya ang kiparti balawan perwat tiket siya. Doon niya kandan ibalik tiyak niya kakarnap cingkang jong iban ang kuba Highlander. Mentakan titi yaleno na yele. Katago kaday kajing shisha. Balada yung iba Highlander. Banyala election hakakan fi kabala. Nakiway kiparti talong. Banyala apat nakaseng kongres amlang. Nati ngasmong kolong kamkay mo. Banyakren. Yang kacik yang kadang yung di political party para kapitnya yung orang ba nakaseng yung kiha kaligabay election. Nidas mo puram, yay ba Highlander, bahagin ka cikray lang ba kadongki, iray bet, banyale yang election kabalay kadongki na kaseng kongres.